Já, ég skulum byrja að segja að átt okkur á því hvað er venjulegt ljós og lítum þá til sólarinnar sem er venjulegt ljós og eldsins eða lítum á lampa eins og glóðþráð ljósaperu eða LED í dag og þessa mismunandi tegundra ljósi nefnum venjulegt ljós í daglegu tali og hvernig er því háttað? Þetta venjulega ljós er frekar óreglubundið, það hefur marga liti sett saman af mörgum litum og ruglingslegt, þar sé að litirnir eru ekki takt hver yfir annan og mætti líka helst við það þegar symfóníuhljómsveit er að stilla hljóðfærin sín fyrir tónleika og það eru allir hljóðfæri sem blanda saman, mismunandi tónar sem er að stilla sér af, þetta er eitthvað svipað og eins og venjulegt ljós. Eða lítum á allir sem maður varpar handfylla sand á vatn, það er alltaf önnur samlíking, það er tekin af öldugangi á vatni, þá sem að það er sandkotin mynda þetta fjöldan allir öldu merð sem öll blanda saman og þetta er allt saman mjög óreglulegt. Nú, leysirina því leitu öðruvísi að ljós hans er að einna ákveðinni bylgjulengd. Svipað í fyrra dæminu að spila vera eitt hljóðfæri aðeins einn ákveðin fastan tón, mjög skæran og bjartan tón. Og í hinni samlíkingunni við vatnið að það myndi að svara þess að það límt allt sandkorn saman í eitt stein og láti steinin falla á yfirborðið, þá vitum við það að það myndast öldur í kringum steinin þar sem fellur á vatnið og það eru allar hver í takt við annan. Þetta er sem sagt raun og veru munurinn á leysi og venjulegu ljósi. Við getum bætt við það að þetta ekki það er regnbóginn að hann er myndast á sólarljósinu og hann er samsettur að litum sem sjáum þessum í liti í regnbóganum eftir að leysiljósi hefur ákveðin lit ákveðin af tíðinni. Eða til dæmis að útvarpsstöð, hún sendir alltaf á ákveðinni tíðinni, ákveðinni vissi tíðinni sem er gefin alltaf upp þegar maður stillir útvarpstæki sitt, það er sem að svipað eins og með leysin. Hann er rafsegulbylgja, nákvæmlega eins og ljósið, en að einnir fastari tíðinni. Þetta er grundvallar munur. Nú, til af hverju þetta nú er alveg sérstakt? Jú, sérstakt vegna þess að með leysir hægt að gera vegna þessu bylgju, ákveðinu bylgju eiginleika, svo marga nýja hluti í rannsóknum og tækni sem þau kannast kannski öll við, með leysir bendlum, við alls konar skanna til þess að lesa úr vörum og þess að það er nokkuð og náttúrulega í hernaðarskyni, í læknisfræði og svo framvegis. En annað sem er merkilegt fyrir leysin, að maður sér eiginlega miklu betur hvað ljós eiginlega er. Ljós er ekki bara ölduhreyfing, heldur berða með sér að þessa orku. Þetta uppgötuðu Max Planck og Einstein, byrjum síðustu aldar, og komist að því sem sagt að ljósið er ekki einungis bylgjuhreyfing, heldur samsett eiginlega af einstökum orkuskömmtum og eindum sem er meira verk Einsteins að uppgötva þetta heldur en Plancks. En Planck fann sig á formúluna fyrir orku þessar skammta sem nemur svo kallum Planckskum stuðli H og aftur tíðinni ljósins. Það er orka hvers einstaks orkuskammts sem leysi ljósu ber með sér, annað ljós líka en hjá leysinum einungis ákveðinni tíðinni. Sem að leysi ljós og annað ljós er hvort ekki senn bæði bylgjuhreyfing og enda straumur.